Kata-kata hari ini, Tad. Oke. Dengarkan dengan seksama. Jangan sampai ada iklan yang terlewatkan. Karena ini sangat penting. Bahwa Yâ, kakè, Tad. Orèng minta kata-kata pas ceramah. Terro dâjâ la dhâddhi salan. Yâ, kesala itu. Iyâ, mon orèng aghâbây kata-kata, jâ biyasana sakejjhâ'. Conto, coba kakè ngoca', "Kata-kata hari ini, Bro." Ka engko'. Kata-kata hari ini, Bro. Bahasa Madura apa Indonesia? Madura bhâi. Kalau Indonesia kita tahu. Oke. Sogi tak berhak sombong, miskin tak berhak iri. Jhâlâni odi' bâng-sèbâng, karena sogi bân miskin ternyata cuma ujian. Mè' super. Mè' macem gaul. Mè' cora' sep-nyelep-sep ka perro' dèdèt. Ènganjiyâ mon orèng aghâbây kata-kata. Mon pas ceramah. Mara coba polè, engko' sakalèyan aghi', mara. Kata-kata hari ini, Tad. Minta bahasa Arab apa bahasa Cina? Panca'an kakè. Sè penting kata-katana maso'. Yâ. Minta bab cinta, budaya, apakah agama? Jâ, kakè, Tad. Jâ' karo orèng minta kata-kata. Pas ghi' acara. La ta' èdhep apa. Elu. Jâ' pas ghighir dâi. Bâdâ, yâ, bâdâ. Jâ la, la ta' osa, engko' ta' parlo. Aji. Tara pas ngampol. Jiyâ contona orèng sè ta' sabbhârân. Padahal orèng sabbhâr rèya kennengnganna è sowarghâ dengan syarat dan ketentuan yang berlaku. Jaga lisanmu, karena tak semua yang kau ucapkan akan diterima atau bahkan bisa menyinggung perasaan banyak orang. Setiap orang terhadap suatu hal berhak memiliki pandangan yang berbeda. Maka dari itu, hargailah perbedaan. Hindari candaan yang berlebihan. Banyaknya bicara, potensi salahnya itu lebih besar.